Nyoe tanyoe tabeudôh tajak meurantau. Perantauan yang baik adalah perantauan yang di dalamnya ada kebaikan pulang untuk akhirat. Nyoe nyang payah taboh makna lé geutanyoe. Nyoe uroe nyoe tanyoe ka trok teukeunong, tanyoe ka dalam rantau, dari hana ka na bacut-bacut sapat. Hai tabandeng-bandeng lah. Ha, walaupun gohlom glah teuma-teuma meucot-cot, meucawiek keunoe, meucawiek keudeh. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng meukat. Ikalon sagai lé ureueng péng kôb jai bak geutanyoe. Meugah. Nyang kôb buet até tapeusapat susah, susah geutanyoe. Karena susah nyang hana habéh-habéh nyang keu susah awak meukat. Pakon susah awak meukat, phon susah mita péng keu bangkai. Di kana bangkai ka hana kidée. Dudoe mita kidée, di kana kidée ka hana barang. Ka peuluwah kidée, até ka brat luwah kidée ka dit barang. Tamah péng lom. Untuk peupunoh barang. Ka punoh barang, ka punoh kidée, ka deuh peulaén lom. Péng pat bak buku, meukiban tacroh ôn buku. Geupike sagai lé ureueng bak geutanyoe kôb le péng. Nyan donya lagée nyoe, baki meunyoe akhirat ingat. Ureueng menganggap kita semua ada, yang tahu ada dan tidak hanya kita. Begitulah kita nanti di hadapan Allah, yang tahu kita ada dan tidak hanya kita dengan Allah. Man pakiban? Allah Taala neupeutreun ayat Al-Quran keu geutanyoe nyan sebagai perbandingan kehidupan. Nyang patéh Al-Quran tho ureueng meuiman. Ureueng meuiman nyan ureueng takwa. Ureueng takwa, ureueng tem jak beuet. Meunyoe hana tatem beuet, hana takwa. Syarat takwa beutatem jak beuet. Ka lheueh tajak beuet gohlom na takwa, peue lom hana tabeuet. Meunyoe peureulée udeb tanyoe beulumpang donya dan akhirat, beuseulamat watée tajak ateueh tutoe neuraka, dari uroe nyoe nyang peureulée tanyoe lakukan, perjuangan terbesar dalam dunia adalah perjuangan membebaskan diri daripada neraka Allah. Laén kon perjuangan. Sukses di dunia, gagal pada hari kiamat. Lebih baik gagal di sini, yang penting kita selamat pada hari kiamat. Nyan ureueng mukmin nyan. Ureueng mukmin lagée nyoe cara geumudeb. Ureueng Islam lagée nyoe cara geumudeb. Taprotes geupeugah lé Allah, meunyoe kah kaprotes agama lôn, kateubiet mantong. Ngat meusigoe kutuléh ngon Israel. Peue kaprotes-protes agama lôn kah? Ka meunan geupeugah lé Allah. Ureueng Islam bukan orang protes. Kita orang Islam adalah kita orang manusia yang Allah Taala titipkan di dunia. Nyoe geuhadir geutanyoe lé Allah lam donya nyoe. Walaupun uroe nyoe ka teulah teuh. Na ureueng teulah geulahé. Nam kuteupeu meunoe udeb keu geuh bèk lahé ku. Nyan ka lheueh su nyan sigoe sapo ureueng jih. Nah, kita jak jameun keunoe Jawa nyang han tem ko geulita apui. Nam talakée, na talakée meunoe ka lheueh sigoe sapo meuninggai. Pih hana meuninggai-meuninggai dulu. Entah ureueng nyoe gohlom geubri meuninggai lé Allah. Karena beuban that. Hék that bak tamudeb. Han sép bekal dalam perjalanan. Makanya geupeuingat si geutanyoe. Nan teungoh udeb tanyoe. Nyoe uroe nyoe tanyoe dalam musafir. Dikeue mata geutanyoe, "Wa mim ba'di hadza," dan setelah engkau bermusafir pada kali ini, engkau akan bermusafir kepada tempat yang lebih jauh lagi. Yang bekal yang kamu butuhkan lebih banyak daripada yang kamu butuhkan hari ini. Fa kaifa, bagaimana ceritanya? Kita bermusafir sangat jauh, bi ghairi zadin, sedangkan kita tidak bawa bekal apa-apa. Ngon maté kon ka abéh persoalan. Kematian itu bukan akhir perjalanan. Tetapi, ketahuilah, kematian adalah awal kehidupan. Al-mautu huwa hayyun la mauta ba'dah. Maté adalah awai kehidupan yang sebenarnya. Setelah engkau hidup di sana, la mauta ba'dah, tidak ada lagi kematian untuk selama-lamanya. Tanyoe peureulée makanan dalam kuburan. Nyang kuburan nyan peureulée makanan. Pakon? Tanyoe na geubi lé Allah Taala padum-padum boh fase kehidupan. Yang terbaca dengan geutanyoe alam rahim. Allah pertamanya telah menghadirkan kita dalam alam rahim. Hasil daripada hubungan nikah ma ngon yah yang sesuai dengan syariat. Allah mencampurkan bahagian tubuh ayah, ayah kandung teuh, dengan bahagian khusus yang ada bak mak kandung. Neupeusapat lé Allah Taala pada satu tempat yang sangat kecil, yang neuboh nan rahim, bermakna sumber kasih sayang. Maka jih, óh watée ka geubri gaséh sayang lé Allah, nyan nyang hana bak ureuëng agam jeuet bak ureuëng inong. Teumasok pakék méuh. Tanyoe ureuëng agam han jeuet pakék méuh, ureuëng inong jeuet pakék. Pakon ureuëng inong jeuet geupakék méuh? Karena ureuëng inong punya anggota lebih. Toh anggota lebih, geuboh nan dengan rahim. Kenapa dengan rahim perempuan? Puna ni, kimia ataupun zat yang terkandung di dalam benda emas, lama-lama dia akan lengket masuk dalam darah. Meunyoe tanyoe ureuëng agam tapakék méuh, barojéh teungku hana soe patéh. Adanya, pajan ipatéh, lawét nyoe. Lagée lam agama tanyoe ka lheueh geutham, jameun kon ureuëng ka geupatéh. Ureuëng awai-awai kok bèrèh-bèrèh geuh bak masa Rasulullah. Lép tan, komputer han, ngon lhôh tan, sapeue tan. Mereka hidup dengan keyakinan dan percaya di atas keputusan agama. Mereka tidak pernah takut dengan aturan yang ada. Kenapa? Karena mereka yakin Islam bukan untuk kehancuran, Islam adalah untuk keselamatan. Sesuai dengan namanya, Aslam. Makna Aslam itu apa? Kita pasrah zahir dan batin. Hana protes-protes. Yang protes dengan kehidupan dunia kan ureuëng Islam. Tanyoe tapeugah droe Islam, tapi taprotes dengan kehidupan dunia. Nyan Islam geutanyoe dipertanyakan. Jameun geutham, ka barojih ka geutham lé Allah, bék kapajoh bui. Lam agama tanyoe hanjeuet pajoh bui. Hana geutanyong-tanyong lé ureuëng, hanjeuet pajoh keu halai. Geupajoh nyang jeuet-jeuet. Até ka rayeuk tanyong uroe nyoe ka tatanyong, pakon mah hanjeuet pajoh. Peugah lé awak nyoe mangat sie nyang ngon jih. Bak thon 1800, barô ipatéh lé seubahagian ureuëng, rupanya beutôi bak bui nyan na peunyakét rayeuk. Meunyoe bit le tapajoh, meunyoe hana teukontrol, ujong-ujong jih maté, meunyoe hana maté, brôk akai. Ureuëng nyang pajoh sie bui hana pat musyawarah, hana gaséh sayang bak ureuëng nyan. Ureuëng nyang jieb minuman keras hana gaséh sayang bak ureuëng nyan. Jangankan ureuëng laén, cara geuh hana geutem peureumeun. Jameun hana protes, Teungku. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun Aslam. Udkhuluha fi silmi kaffah. Tamong lam Islam beubiet-biet. Meunyoe nyang pura-pura, le nyang pura-pura. Islam, Islam, seumayang tan. Iblih sigoe han item sujud, keubeue buet han geupeuteubiet lam nuraka uroe kiamat lé Allah. Geutanyoe siuroe simalam wajéb seumayang limong boh watée. Hana le that, 17 rakaat. Bék takira rakaat, takira watée mantong. Nyang bék tapeugah hana tinggai seumayang. Saboh rakaat tatinggai seumayang, geutiek lam nuraka geupeugah meuploh ribée thon. Kôb treb. Kon nuraka pura-pura geuyue, nuraka biet-biet. Sabab hana nuraka pura-pura. Nyang na nuraka biet-biet, tapi nyoe lôn beuisa, le biet-biet meuisa lom. Nuraka peue? Nuraka Sakar. Ma salakakum fi sakar? Jawabannya, walam naku minal musallin. Malaikat nyang jaga nuraka hireuen geuh. Kepada hamba Allah, manusia nyang udeb lam dunia, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka wailun. Saking penasarannya malaikat akhirnya bertanya, "Ma salakakum fi sakar? Apa kesalahanmu di dunia sehingga hari ini engkau dijebloskan dalam neraka sakar?" Ureuëng nyang neuk tamong nuraka sakar geutanyong, "Ada apa dengan sakar? Peue na masalah dengan nuraka sakar?" Ureuëng nyan ka geupatéh droe keu asoe nuraka, tapi karena teugeutanyong lé malaikat, gobnyan pih hireuen geuh. Peue lé lam nuraka sakar nyan, pakon meunan neutanyong? Geujaweueb lé malaikat Zabaniyah, "Nyang jaga nuraka lôn. Dari phon geupeuna lôn lé Allah, tugaih lôn jaga nuraka. Yang saya lihat dari awal penciptaan sampai dengan hari ini, tidak ada azab yang lebih dahsyat kecuali di sini." Peue salah kah awak kah teh? Pakon meunan, Fir'aun hana tinggai lam nuraka nyan. Dubna parah akai Fir'aun, Tuhan jipeugah droe. Namrud, Tuhan jipeugah droe. Tapi hana geukeubah inoe. Nyoe teuparah azab di sinoe. Lôn nyang tukang jaga. Peue salah kah awak kah? Ijaweueb lé ureuëng nyang neuk tamong, "Walam naku minal musallin" dalam Al-Quran. Neutafsir lé Rasulullah, "Walam nakun fid dunya minal musallin." Hai malaikat, salah kamoe lam donya, kamoe hana meuseumayang. Oh, meunyo nyan salah, ka wajar.